Umuntu TV tubitayeho. Bene data muri hirya no hino munsi y'izuba, ndabaramukije cyane, ndabagumbiriye, ndabakunze kandi ndabifuriza kugira amahoro aho muherereye. Ni kuri uyu munsi nifuje kubasangiza iyi shusho mubona hano hejuru, muyirabe ko neza kandi muyige ko na cyane cyane twifashishije mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza mu Kirundi. Ku bafise ico gitabo, muhere kuri iyi ndirimbo ya 215, niyo yerekana neza iyi foto ibiriko ivyo ari vyo, na cyane cyane muri iri bara risa n'umuhondo. Uravye iri bara ry'umuhondo, ugaca uraba n'indirimbo ya 215 mu ndirimbo z'Ikirundi, ubusanzwe iyi ndirimbo ivuga ngo umugwa w'umwami wacu. Rero uyu mugwa w'umwami wacu twategetswe muri iyi ndirimbo kwama tuwuhimbaza, ariko akenshi uca usanga tutabikora mu buryo bukwiriye cyangwa ngo tubikore mu buryo busobanutse. Uyu mugwa rero tugomba kwama duhimbaza ni uyu nyine ubonekana muri iri bara ry'umuhondo, na cyane cyane yuko ibiwuranga uwo murwa byanditswe muri ndirimbo, na cyane cyane muri iki gitero cya kane havuga ngo mu ntebe y'ubwami hava uruzi rw'ubugingo ruca mu ijuru hagati rubonerana rwose. Uru ruzi rero rw'ubugingo nta handi turusanga atari hano ku mutima w'isi. Umutima w'isi ubonekana hehe? Isi yose muzi amateka yayo abenshi, kandi umutima ni ukuvuga ngo ni hagati na hagati mu isi. Aho naho tuhasanga hehe? Tuhasanga mu gihugu cy'u Burundi. Usomye kandi mu ndirimbo zo guhimbaza, ariko na cyane cyane mu zivuga ngo iz'ijuru, mu ndirimbo ya 222, naho nyene havuga ibisa n'ivyo. Havuga ngo mbega tuzokoranira ku ruzi ruvugwa rwiza ruca mu ijuru hagati ruva imbere y'intebe y'Uhoraho. Aha rero ikintu tugomba kwiyumvira ko kandi dushize amanga kandi tugakuraho no gukekeranya, ni uru ruzi ruvugwa rwiza kandi ruca mu ijuru hagati rwitwa gute, kandi ruva hehe rukagenda hehe? Ikindi kibazo kwibaza ni kubera iki uru ruzi ruvugwa ko ari rwiza, kandi ikindi kibazo kwibaza ni kubera iki uru ruzi rwitwa ko ari uruzi rw'ubugingo. Inzuzi zihari ni nyinshi cyane, mugabo urwitwa ko ari uruzi rw'ubugingo bisobanura yuko rutariho hariho abantu batogira ubugingo, mbega batobaho. Abo nabo ni abahehe? Ibi ni ibibazo tuzogaruka kwishura nimwarutiza umwanya mukarushirizaho kumviriza iki kiganiro Imirindi. Musangwe ikaze muryoherwe no kuri izi ndirimbo ya 215 mu ndirimbo z'Ikirundi na mugenzi wayo ya 222, zibanezereze musobanukirwa ko mu ijuru hagati ari ahari uruzi rw'ubugingo, akaba ari nta handi turubonye atari mu Burundi. Uruzi rwitwa Nili mu Burundi ni uruzi rukomeye cyane ku gihugu cy'u Burundi n'igihugu cya Egiputa, murushirizeho kunezererwa no kurata uwo mugwa mu mahanga yose.